Hello, hello, muntina um ka video hin ve jing ho jouse kahin lemin ahi. Ale, ipi ham isei nom chu itile, phat masang video a chapang lungset umtah, phalbi laitah hijongle genthei tah in thise in ahol chapang khat kana kimupi in. Hichun video kana koina chunga chun comment a lungsetna neitah in, khotona neitah in comment in bol un, kipa um lheh jengin. Kana kithopi nom e ti hon account number ahiloule GPay number ho nahin sei uvin, aphat chan ana kipe thei pon. Ajeh chu jani velin ahiloule tumasangin Meitei ten ana thao isopi ho vuilemna ana umin, hiche kin um toh hile, aphat chan dei bangin hitibang video hin kibol thei pon. Ale tuni kho in kahin sei ma bangin, a insung mite hin kimupi nge kati bangin, a insung mite, anu ho, apa ahiloule asopi ho ahung kimupi in, ahilou kakimupi in. Tujan phat in koitobang kithopi nom nei ho, account number, GPay number ho lai hin ahung kipe in. Khotona neiya, lungsetna neiya, kithopi nei jousen, hiche a hi jo khamkham in kithopi diu. Amaho insung mi a dinga panpina, thumna kahin nei ahin. Ale, insung mi ahiloule anu a kona itobang insung hiu ham, hahsat dan, genthei dan, amaho chanchin thu neokhat na ngailhau te. Ale, tuni kho hin inaopau chu insung mite anu le apa ho kimupi in na. Tua hin na, namin, amasapen, namin sei in lang na, chate ijat jat tam, tua chu amasapen a, chule nakho min ho na, khat hin sei temo. Kei hi ahile cha pasal li kanei in, ka umna chu Kangpokpi ward number 2. Ale, namin jong sei temo. Kamin Chongneo. Chongneo na. Ale, ihet ma bang uva masa video a chun naopa chu bazar a kana kimupi in na. Kana kithopi nom e ti muntin gamtina mi tampi aum in na. Hijeh chun tuna hi kahung kimupi u ahin. Ale, tua hi insung dinmun chu na, itobang a nakimanchah u ham na, ititin kimanchah ham ti pa chu neokhat mipi ga het thei dia hin sei temo. Insung dinmun chu na, keiho hi natong a kivah te kahiuvin, tuchung thu le la galboi ho ima ho um jeh a hi. Hinge itobang a ipi ham mi agenthei a um nan tin na. Atamjo hi apa hin natohna anei vang a hi, ikhat akimu lou tobang ahin na, natohna ho hi. Natohna chu amu teng le kile mat mat thei jeh a, natohna ho chu amu lou teng le hiti a chu na. Ipi ti sei ding ham kihe hih in. Ti ho them them chu ahi in na. Keiho kimanchah da. Athupi pen a chu natong a na kivah u hi chu bou chu kasei nom e, thu jong kaha sei thei be lou. Kalung jong aneo e. Ale, tu chu insung dinmun ho chu neocha hijongle, hiloule chomcha hijongle, hethem tauvin na. Hijongle, kipa um e, aban lang le na. Titi kithopi nom pi, kithopi nom hon, kithopina anpi te jongle, khatvei ana kimuto kit u te o. Chuchu kasei nom e o. Hichu chu ahitan. Tua hin chi lai account number, IFSC code akipe in, hiche a hin thot diu, chule laiya ka WhatsApp number, hiche a hi, ahin thot jousen screenshot in bol uva, hiche a hi in thot diu, chudungjuiya chu aban ina che kit diu ahi. Ale, anu le apa ho kimupi jouvin, tua hin naopau chu hotel a ipi ham adu khat nehsah dingin, loipa Semboi toh kache lhonin, tua hi ipi ham adu chu ka order uvin, kahin neh khom diu ahi e. Hello, hello, muntina um kanam mite. Phat masa video a inamu u, lai inaopau. Tuni kho a hin lai mun a kisuto kit lhon tan. Tuni kho a hi ipi ham adu pen chu lai hung kikoi tan na. Chi kan nei hon di hin. Chi chau. Tuitah kan ne. Tuitah kan ne diu hin. Hichun ama jong kipa ding ka tahsan in. Na du nai ma? Du mo mo? Abei le jep be ding hin na. Hichu ahin. Adu pen lou le, akipana khat kibol jou lou hin jongle tuni kho a hiche hi pet khat khat dimset set hi kan ne diu ahi o. Cha ta. As, cham gal suna bei bu la tu. Ha bol de. Cham ta. As, ana sama mo. Tong apol. Am je be. Am je be. Chan, chan, chan. Chan. Kati bol lem chen. Miss, banana shake mai. Thum, lungset ten thum nin sep te bu. Tam ta, tam ta. Tam ta, tam ta. Na vei chai. Pasal ni ani aku. Camera. Continue ta. Pa de, a tam ka cheu ta che. Jama la lo ke pu nga to. Ah, jani chena. Ka la to ta. Na pass na. Pass ta. Ya na no. Renga. Renga nung ha ole. SP a nung ha, PUC a nung ha. Renga ka hung a. Rank 1 a kong ta la. Rank 1. TC jong hol ding. Lai jong ka suh thei cha. Chao ho na duchat teng le na. Hin sei kit o. Ni kit diu chu. He na. Nu na nu ni kithopi jing ding na. Na nun sei banga chu na. Kithopi jing ding ti ham. Sei sei na ngai ding na. Lo. Na loi ho hol um lou chu na TC. I va na mun hol chu na. Ka loi ho kinopsa e. Ka loi ho kinopsa e. Ta ju ka sei ya. Ni ja sa. Ane ding u. Api be ha. Ahe. Ane ta. Banana shake. Chun mi a le, tu e ta. Mitin lungset ana chang. Naopa chu ahi. Na min chu khai kiti nau tai. Aluminhao. Naopa Luminhao. Ama hi pasal nasatah ahi. Tuni chu nahol lou ta chu na. Chuti ham? Le nanu nasol lou ham? Ha? Iji ngau. Tuni ma chu nasol lou na. Tuni nasol lou na. Sangkholhun jong a ji lou chu, kei kalungdong ahi chu. Dap nasa ji lou ham? Dap ji lou. Aish. Nasa mo. Sangkholhun khat hung kilah ta o. Kei koma o. Kei nu nahe hi ana. Sangkholhun hung kilah. Dana mi nun ke tu kan ta na. Aish, nasa e. Nahe kit ni. Sangkholhun khat hung kilah. Ai, inu nahe na. Kau lin ke. Itin he. Khat bai mi pui. Ha? Khat bai mi pui ana. Eh, aman. Aman, kit den den ta. Ipi ni no. Ya, tak ni. Ha? Ipi? Neh jou lou ta. Ipi dinga? Koi va. Ka va e. Koi. Jong ka va se nen ka kineh jou ta hi ve. A kei. Kei te se pu kei. Kha jong kineh jou ta hi. Surrender kibol ta ve. Ipi jongle. Tunia naopa ho kivah chu hichan chu hi. Kineh ho jong chu he tauvin nai ipi ipi kidon ham. Kipa na. Kipa thu na. Jongle. Banana shake chao ho. Ban video jongle ana kin to kit taute. Bye. Bye bye. Hello. Kisem e, kisem e. Ina jep kit ding na.